الحمد لله الواحد الأحد المنزه عن الشريك والشبيه والولد، والصلاة والسلام على سيد البشر وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى الأثر، وبعد. Цул тӀаьхьа البداية في علم العقيدة олу жайни тӀера кхозлагӀа урок йийр ю вай, иншааллахӀ. ДӀаяханчу урокехь вай дийцира Ӏакъидатан ялх дакъа аьлла, ялх баб, Ӏакъидатан ялх баб аьлла, ялх дакъа дара уьш. ТӀаккха уьш ийманна баххаш аьлча вайна девзаш долу ялх хӀума дара-кх иза, Ӏакъидатехь вай ялх дакъа аьлла чулаьцнарг. Оцу ялх дакъан чохь аьлла вай хьахийна долу ялх хӀума, ийман ялх бух аьлча вайна девзаш долу хӀума дара иза, тӀаккха Ӏакъидат и ийман ялх бух аьлча девзаш долу и ялх хӀума, и юкъа и Ӏакъидат. Оцу чуьра схьаделла, цуьнан бух и бу, оцу чуьра цуьнан юкъа догӀуш долу кхин шорта хеттар, шорта хӀумаш ду, цу тӀера дӀаюкъу иза. Оцуьнан бух и ялх хӀума ду-кх, ийман ялх бух аьлча вайна девзаш долу ялх хӀума иза бу-кх оцу Ӏакъидатан бух. И дара-кх цуьнан ялх дакъа. Уьш муьлхаш дара? АллахӀах тешар дара дуьххьара дерг, шозлагӀа дерг АллахӀан малайкашах тешар, кхозлагӀа АллахӀа диссина жайнешах тешар, доьалгӀа АллахӀа бахкийтина элчанашах тешар, пхоьалгӀа къематдийнах тешар, ялхалгӀа АллахӀан кхелах тешар дара. Иза Ӏакъидат Ӏамочун, йоьшуш волчун, дагахь Ӏамочун я вуьшта Ӏамош волчунна общий цунах понятие хилийта, общий цунах кхетийта, и хьайн коьрта чу хьоьга сурт хӀоттийта, Ӏакъидат хӀун ю аьлла доцца хьуна хьалха хӀоттийна шайхо, АллахӀа диканца бекхам бойла цуьнан, Вахьида, иштта хьуна доцца хьо кхетийта хьалха хӀоттош суртан ялийна цо хьуна хӀара ялх дакъа, хӀара ялх баб оцу Ӏакъидатан. Цуьнан бух оцу Ӏакъидатана хӀара хӀокху ялх хӀуман чохь бу. ТӀаккха и хӀора а хьадаьсча, оцу хӀоранна чохь а дийца шорта хӀума ду цу юкъа догӀуш, дуккха хӀумаш ду цу юкъа догӀуш Ӏакъидатехь. Деша, деша, Ӏамо деша, шорта жайнеш деша, деша цу юкъа догӀуш, оцу ялх хӀуманна хӀоранна шен-шен юкъа догӀуш шорта хӀумаш ду. Делахь хӀокху матнангахь вай ма-аллара матна йоцу яздеш ю, хьалха вай ма-дийццара. Цигахь хӀокху юкъахь цо хьахийнарг уггар коьрта долу хӀума ша хьахош дӀаӀаддитина. ТӀаккха цхьа жайна дешарх дин Ӏакъидат ешна волуш я дин Ӏакъидатах кхетта волуш хила везаш вац, цундела уггар коьрта дерг хьуна хӀокху чохь хьадалийна, Ӏакъидатах хьуна уггар коьрта оьшуш дерг хьадалийна, Ӏаддитина цо. ТӀаккха дуьххьара ялх хӀума хьадалийра цо, Ӏакъидат яхар хьуна сурт хӀотто, оцу Ӏакъидат хӀун ю иза аьлла хьуна сурт хӀотто атта хилийта далийна дара. ТӀаккха хӀинца и хӀора а ша-ша хьадуьйцу цо, оцуьнан хӀоранний ша-ша доккхуш, цу юкъа догӀуш долу цхьа кӀеззиг хӀумаш хьахдо цо, уггар коьрта долу хӀумаш хьахдо цо хӀоранний. ТӀаккха церан дуьххьара дерг АллахӀах, الإيمان بالله элира вай, дара вай АллахӀах тешар дуьххьара дерг. ХӀинца иза хьадийца воллу дуьххьара дерг. الباب الأول аьлла дуьххьара хьахийнарг и дара-кх вай цу тӀехь. ТӀаккха الباب الأول дуьххьарлера дакъа الإيمان بالله, АллахӀах тешар ду. Дуьххьарлера дакъа и вай оцу цигахь хьахийна йолу, оцу Ӏакъидат баххашаха, я Ӏакъидат бабашаха дуьххьарлера дерг АллахӀах тешар дара. И АллахӀах тешар оцу дисина болу ялх декъаха, я ийман оцу ялх бухах эр ду вай, я Ӏакъидат оцу ялх декъах эр ду вай, оцунах уггар коьрта дерг АллахӀах тешар ду. Оцу ялханнах муьлхха цхьаннах хьо тешаш вацахь, хьо дин чуьра ара волуш ву, хьо бусалба волуш вац. Масала, АллахӀ хиларх теша хьо, малайкашах, жайнешах, элчанашах теша хьо, къематдийнах теша хьо, делахь Делан кхелах тешаш вац боху хьо, керста ву-кх хьо сразу. Дин чуьра ара волуш ву хьо, оцу ялханнах муьлхха цхьаннах хьо ца тешахь. Оцу ялханнах теша хьо, церах цхьаннах ца теша хьо, АллахӀа дисина жайнеш ду аьлча ца теша хьо, АллахӀа доссийна долу Къуръан, масала, иза АллахӀа доссийна дац боху хьо, керста хили-кх хьо, бусалба дин чуьра аравели-кх хьо. ТӀаккха иштта элчанашах боху хьо, я муьлхха цхьана элчанах ца теша хьо, хӀокху доцца аьлча, хӀокху ялх хӀуманах муьлхха цхьаннах хьо тешаш вацахь, хьо бусалба дин чуьра ара волуш ву. Муьлхха башхалла яцара. Амма оцу ялханнах уггар коьрта дерг муьлхарг ду аьлча, АллахӀах тешар ду. И АллахӀах тешар доцуш, церах муьлхха вуьшта цхьаъ ца хилча вацара хьо бусалба волуш, ну, АллахӀах тешар хьоьгахь дацахь, амма хьоьгахь вообще бух а бац хьан кхидӀа, дог дохийла яц хьо, важа дерг, кхидолчунах хьо тешар вара аьлла. ХӀунда аьлча АллахӀах теша а воцуш, цунах дисина долу вовшах пхиъаннах хьо тешар вара аьлла дог дохийла яц. АллахӀах тешаш волуш, цуьнца кхин диъ а цу хӀуманах тешаш волуш, церах цхьаннах хьо тешаш ца хилча, дог дохийла яра вокхунах хьо теша мега аьлла. Дин чуьра араваьллехь а, делахь а теша а тешна юха. цхьа нисвала мега аьлла, цхьа дог дохийла яра. Амма АллахӀах тешаш вац, цхьа вукхерах хьо тешар дог дохийла яц. Уггар коьрта дерг оцу ялханах АллахӀах тешар ду-кх. Иза оцу хьадисангахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иман дуьйцуш, Жабраил-малик шега хоьттуш, цо иман дуьйцуш, хьадалийна долу ялх хӀуманна юкъахь дуьххьара далийна дерг цо, цундела уггар коьрта дерг ду АллахӀах тешар дерг. ТӀаккха АллахӀах тешар аьлча, цунах муха теша веза, муха хила веза ву АллахӀах тешаш, АллахӀах тешар кхочуш муха хуьлуш ду, цхьана моьтту АллахӀ, со АллахӀах теша аьлла ша багахь аьллачхьана и тоьуш ду. Багахь аьллачхьана и тоьуш хилча ма Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал тӀемаш беш и керста нах, цара тӀемаш беш, иман ца дуьллуш, АллахӀах теша аьлла иза къобалца деш, оццул церан доккха дӀадахана хилла ма дац цара, АллахӀах тешаш-м уьш а ма хилли, АллахӀах тешаш олуш-м цара а ма хилли, АллахӀ хиларх тешаш-м керста нах а ма хилли, Пайхамарна дуьхьал тӀемаш бина болу. ТӀаккха кхин царел боьха хилла болу керста нах, ФирӀавн, иштта кхидӀа вай тӀехьа дахча, исторангахь уьш а ма хилли, АллахӀ хиларх тешаш-м, цхьаболчара признать деш, къобалдеш ца хиллехь а, шайн багахула хьаолуш ца, мукъар долу деш ца хиллехь а, шайн даг чохь тешаш ма хилли уьш. ТӀаккха цундела и АллахӀах тешар аьлча, со багахь со АллахӀах тешаш ву аьллачхьана тоьуш дац, эцу юкъадогӀуш а, цу юкъадогӀуш а хӀун ду, иза ду хаа дезаш дерг, муха теша везаш ву цу АллахӀах, иза ду хаа дезаш дерг, уггар коьрта дерг иза ду. ТӀаккха и АллахӀах тешар аьлча, цу юкъадогӀуш а диъ хӀума ду. Церан дуьххьарлера дерг ду, АллахӀах тешар муха хила дезаш ду хьан, АллахӀ хиларх теша везаш ву хьо дуьххьара. АллахӀ волуш ву аьлла, АллахӀ хиларх теша везаш ву хьо. АллахӀ хиларх хьо тешаш валахь, тӀаккха тавхьид, вай тӀаьхьа дуьйцур ду, кхаа декъе екъалуш йолу, оцу кхаа декъе, тавхьидур рубубийя, тавхьидул улухӀийя, тавхьидул асмаи ва сифат олу церан, оцу кхаа декъах теша везаш ву, дуьххьарлерг тавхьидур рубубиятах теша везаш ву, тавхьидур рубубият аьлча, цунах лууш дерг хӀун ду? Массо а хӀума лелош верг, массо а хӀума карахь дерг, массо а хӀуманна паччахь верг, массо а хӀуманна эла верг, массо а хӀума кхоьллинарг цхьа АллахӀ ву, цуьнан царний цхьа а вац. И хӀумаш цуьнан деш а, цуьнан царний цхьа а хӀума, цхьа а да вац, ша цхьа АллахӀ ву иза аьлла, цу кепара теша везаш ву хьо. ШозлагӀа дерг, АллахӀах тешар аьлла, шозлагӀчу чу лоруш долу хӀума и дара, дуьххьарлера дерг, АллахӀ хиларх теша везаш вара хьо, шозлагӀа, массо а хӀума кхоьллинарг, лелош верг, массо а хӀуманна паччахь верг, массо а хӀуманна эла верг АллахӀ хиларца теша везаш вара хьо. КхозлагӀа дерг, айхьа деш долу массо а Ӏибадат цхьа АллахӀан бен ца деш, массо а Ӏибадатан хьакъ дерг цхьа АллахӀ ву аьлла, цу кепара теша везаш ву хьо. Тавхьидул улухӀият олу цунах. Уьш и кхо дакъа тӀаьхьа дуьйцур ду вай хӀинца, хӀара вай урок юьйцуш хьокъехь. ТӀаккха доьалгӀа дерг тавхьидул асмаъ ва сифат ю. АллахӀа шена техкина йолу цӀерашца, АллахӀа шена хӀиттина долу куьцашца а теша везаш ву хьо, и санна цӀераш а, и санна куьцаш а АллахӀ воцчун кхин цхьанний а яц уьш аьлла. АллахӀа шена техкина, АллахӀан цӀераш ю уьш, АллахӀан куьцаш ду уьш, цуьнний бен кхин цхьанний а яц уьш. Оцу куьцашций, оцу цӀерашций чохь долу маьӀнашций, оцу маьӀнашах теша везаш ву хьо. Оцу кепара и диъ хӀума чулоцуш ду, ахьа хьо АллахӀах тешаш ву аьлча. Ахьа хьо просто багахь со АллахӀах тешаш ву аьлча тоьуш дац, и диъ хӀума хьан дуьззина дацахь, хьо АллахӀах тешар дуьззина хуьлуш дац, кхочуш хуьлуш дац хьан АллахӀах тешар. Цундела хийла хьоьгара эгаш долу ширканаш, хийла, масала, стагера дузуш долу ширк, АллахӀца накъост вар дузуш дерг, хӀокху хӀуманаш бахьанехь дузуш ду, хӀокху хӀуманаш юкъахь хуьлуш ду церан иза. ХӀара хӀуманаш цунна ца довзар бахьана долуш хуьлуш ду иза. Цундела хаа деза, йовза езаш ю массо а бусалба стагана шен тавхьид. АллахӀ вовзар цундела хила дезаш ду массо а бусалба стаге. ТӀаккха оцу кепара и диъ хӀума чулоцуш теша везаш ву лай шен АллахӀах. Декъа цо багахь со АллахӀах тешаш ву аьлча тоьуш дац. Декъа багахь со АллахӀах тешаш ву аьлча тоьуш хиллехьара ма, пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилла болу керста нах а уьш а ма хилли, АллахӀах тешаш-м, АллахӀ ву аьлча тешаш-м уьш а хилла. Делахь иза, и вай дийцина долу хӀара диъ хӀума чулоцуш тешар и къобалдеш ца хилла цара. АллахӀ хилар къобалдеш хилла цара, тӀаккха тавхьидур рубубият вай аьлла йолу иза, и массо а хӀума лелош верг, кхуллуш верг, массо а хӀума паччахь верг, эла верг бохуш долу и хӀумаш а оцу юкъахь цхьаццанхьа ширканаш эгаш хилла цаьргара, делахь общий хьалаьцча, и хӀума къобалдеш хилла цара, АллахӀан цӀераш, сифаташ къобалдеш дерш хилла цара царна юкъахь. Делахь цхьана хӀумангахь, и Ӏибадат даргахь, иштта цигахь хуьлуш хилла церан, и къовсам цу тӀехь болуш хилла церан. Делахь цуьнан маьӀна хӀун ду? иза хӀокху диъ хӀума чу лоцуш хила ма-беззара теша ца хилла уьш. И теша ца хилар бахьана долуш, уьш бусулба ларош ца хилла, уьш бусулба ца ларор бахьана долуш, царна юкъахьа пайхамар дуьхьал цара тӀемаш бина, тӀаккха шайн даьхни, ша дерг хӀаллакдеш. ТӀаккха и ла илаха иллаллах бохуш долу дашо оцо чу лоцуш ма дай ша дерриге. ТӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрга олуш дерг декъала хир ду шу алийша, и ла илаха иллаллах аьлча, и цхьа дош аьлчахьана долуш ма хили, ла илаха иллаллах ас Маккахь болу ас керстанах Абу ЖахӀил, Абу ЛахӀаб, тӀаккха муьлхха ас керстанаха массара а цара муьлхха шара ла илаха иллаллах бохуш долу и цхьа дош аьлча, дӀабоьрзуш ма хили, дӀабирзина ма хили, царна юкъара массо а тӀом а, цхьа а хӀума, царна юкъара тӀом, цхьа а мостагӀа, цхьа а хӀума долуш дӀадоьрзуш ма хили, делахь цара и ца аьлла, цара ца алар бахьана хӀун ду, тахана вай ла илаха иллаллах олу маттехула чӀогӀа атта, а цара ца олуш хилла, хала царна ма дацара, хала ала, ла илаха иллаллах ала аьлча хӀун хала ду, и ала аьлла, шайн даьхнаш хӀаллак ца дан, шайн догӀмаш хӀаллак ца дан, цунна некъа тӀехь и ца олуш дуьхьал бевлла, леш шайн даьхнаш дӀа а луш, хӀаллак ма хилла уьш. ТӀемаш беш, Ӏа ма Ӏийна уьш астагӀфирулла. Ткъа и ца алар бахьана хӀун ду, и ла илаха иллаллах ца алар бахьана хӀун хилла церан, оццул чӀогӀа дуьхьал хӀунда бевлла уьш? ХӀун бахьана ду и ца алар? Иштта хала ду и ала? Ала хала дац, вайна санна атта ду царна ала. Делахь вайна цу дашана кӀоргера маьӀна ца хаьа. Ла илаха иллаллах бохуш долу дашан маьӀна дича, вай маттехь маьӀна дича, Аллах воцург кхин Дела вац. И ма дац цуьнан маьӀна, и вайн тӀогӀал дина долу маьӀна ду иза. Цхьа словарь хьаэцна муьлхха стага дийр долуш долу маьӀна ду. Ӏарбойн маттахьа, шен говза болчу Ӏарбойн маттахьа, цуьнан кӀорге хьо чу вахча, ас ла илаха иллаллах бохучо чу лоцуш инзаре дукха-дукха хӀума ду. Инзаре дукха хӀума ду цо чу лоцуш, ас ла илаха иллаллах бохуш долу дашо. Ткъа и маьӀна шайн цӀена Ӏарбой болу, шайн кӀоргера Ӏарбо мотт хууш болу, и ла илаха иллаллах аьлла хӀокху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу и дош, иза цуьнан кӀоргера маьӀна хаьа цу Ӏарбошна. Цундела ца олуш, и хилла ца уьш дуьхьал бовлар бахьана. И ла илаха иллаллах аьлча, хуьлуш дерг хӀун ду хаьа царна. А вайна и ца хаьа, и вай ла илаха иллаллах олу, и хуьлуш дерг хӀун ду вайна хаа а ца хаьа, цундела и цуьнан дуьхьал долу хӀумаш вай леладо. А царна а цуьнан маьӀна хууш хилла, кӀоргера маьӀна хууш хилла царна, ас ла илаха иллаллах бохуш долу дашан кӀоргера маьӀна хууш хилла, и хаар бахьана долуш цара и олуш ца хилла. ХӀунда аьлча и алахьа, шаьш мел лелош дерг юхабовла беза, шаьш мел лелош дерг охьахуьлуш дуй, иза цуьнан маьӀнах цунах кхеташ хилла уьш. Масала, царна хаьа, ла илаха иллаллах ша алахьа, шен коча оьллина долу жайна шен охьадаккха дезий хаьа цунна, ла илаха иллаллах ша алахьа, шен пхьаьрса дихкина дагар ца хилийта аьлла, тай охьадаккха дезий хаьа цунна, ша ла илаха иллаллах алахь, Аллах воцучуьнга шен деха йиш яц, я кхайкха йиш яц, я орца деха йиш яц хаьа цунна, ша ла илаха иллаллах алахь, арахь деса воьдуш дуьхьал кхетий аьлла, шен юхаверза йиш яц хаьа, я бӀаьрг ца хилийта аьлла, цӀе тай, цӀе бехчалг хьаьрчина лела йиш яц хаьа, я бӀаьрг ца хилийта аьлла, чу лан тоьхна Ӏан йиш яц хаьа, и дерриге ас ла илаха иллаллах бохуш долу дашо чу лоцуш маьӀна ду цуьнан. Ас ла илаха иллаллах бохуш даши и дерриге чу лоцуш маьӀна ду. Ткъа и ас маьӀнаха, дерриге ас маьӀнаха уьш кхеташ хилла, и девзаш хилла царна, шайн кӀоргера Ӏарбо мотт хууш, шаьш Ӏарбой шаьш хиларна, уьш кхеташ хилла цу дашах. Цундела цара ца аьлла и ла илаха иллаллах. ХӀунда аьлча, и ла илаха иллаллах аьлча, и вай дийцина долу, и дерриге хӀумаш уьш доцуш кхин шортта хӀумаш шайгара дӀадаха дезаш дуй, шаьш бохуш долу даши уьш дӀадохуш маьӀна дуй, царна хууш хилла, цундела олуш ца хилла. Амма Аллах хилар цара къобалдеш хилла, аш хилла дера. Аллах Къуръан чохь прямой хьадуьйцуш аяташ ма ду, ахь хатта цаьрга, я Мухьаммад бохуш, хатта цаьрга, Аллах, стигланаш, латтанаш кхоьллинарг мила ву аьлла, хатта цаьрга, цара эр ду хьуна, Аллах ву эр ду хьуна, цара шаьш хьан эр ду хьуна хьоьга бохуш. Цхьаммо, Абу ЖахӀилс, Абу ЛахӀаб, цхьаммо цара, уьш дуьхьал ма ца хилла, Аллах вац цара цхьаммо ма ца аьлла. Аллах ву къобалдеш хилла, тхуна догӀа доуьйтуш верг, рицкъ луш верг, ша дерг Аллах ву олуш хилла цара. Делахь и стиглара Аллах ву, латта тӀехь кхин бу тхан Дела. Аллахе прямой деха тхо цӀена дац, цундела воккхахь кхин бу тхан олуш хилла цара. Ац тӀехь хилла ю и ша йолу проблема, ац и ша болу царна юкъахь хилла болу тӀом а, и, уьш керста хилар бахьана цу тӀехула хилла ду церан. Вай ла илаха иллаллах олу, делахь цу маьӀна вайна ца хаарна, и дош олу вай, и маьӀна вайна ца хаарна, цу дуьхьал долу хӀумаш леладо вай. Ахь ла илаха иллаллах бахахь, ахь бохург хӀун ду? Ла илаха иллаллах бахахь, дӀадаьлла бахахь хӀокхул тӀехь, ас кхин лелор дац, кочахь жайна лелор дац ас, я пхьарсехь тай лелор дац ас, я цӀе бахчалг йохкур яц ас, я бӀаьрг ца хилийта беран коча хӀумаш оьхкур яц ас, я бӀаьрг хилла аьлла беран тӀехула туьха хьийзор дац ас. Иштта мел долу, и ша долу хӀума хӀара хӀума ас дийр дац баха, ахь ла илаха иллаллах бахахь. ТӀаккха вай деш дерг хӀун хуьлу, масала, и хӀумаш хьо деш волчу ахь ла илаха иллаллах бахахь хӀун хуьлу, хьанах тера хуьлу иза, масала, Ас цхьа хӀума дийр дац, дийр дац бохуш ваха-ваха и хӀума дархула. Масала, ахь догар, со доге дӀагӀур вац, со гӀур вац аца дӀабохуш, къамел деш, иштта и къамел деш, вахана аца метте дӀавоьду хьо, гӀур вац бохучу. Аца кеппара хуьлу вай бохуш долу ла илаха иллаллахӀ, нагахь вай важа долу хӀумаш дӀа ца дахахь. Ваьшкара. Ла илаха иллаллахӀ бахахь, ас жайна, маьӀна хӀун ду цуьнан, ас жайна, ас кочахь жайна кхин лелор дац, бохуш, коча жайна а ваьлла лелаш ву хьо. Ла илаха иллаллахӀ бахахь, ас пхьаьрса тай дехкина дагар дӀадалийта аьлла, со кхин лелар вац, бохуш, пхьаьрса тай дехкина лелаш ву хьо. Ла илаха иллаллахӀ бахахь, бӀаьрг ца хилийта ас кхин, бӀаьрг ца хилийта аьлла, коча хӀумаш ас уьхкур яц, я чу лан тухур дац ас, я машен чу баӀ буьллур бац ас, я кхидерг дийр дац ас бахахь, иза бохуш, уьш дӀа а оьллина лелаш ву хьо. И цхьа хӀума ай дийр ду бохуш, ай дийр дац ца бохуш, ваха-ваха деш ву хьо. И маьӀна ду-кх цуьнан. Ас ла илаха иллаллахӀ бохучо чулоцуш дерг, кӀорггера вай маьӀнах вай кхеташ делахьара, я вай и дерриге хӀумаш дӀадохур дара ваьшкара, я и ла илаха иллаллахӀ эр дацара вай. Ас шиннах цхьаъ хир дара. Но и шиъ и цхьаьний долуш, иза цхьаьний кепара хила йиш йолуш хӀума дац. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, АллахӀ воцург кхин Дела вац аьлча, оцунах кхачам хуьлуш бац. Цуьнан ла илаха иллаллахӀ чохь инзаре доккха маьӀна ду вай ма-дийццара, чӀогӀа дукха хӀума ду цо чулоцуш. Ла илаха иллаллахӀ аьлча, и ша дерриге АллахӀ царна ахь, масала, коча жайна а оьллина, хьо дӀаволавелча, ахь бохучун маьӀна хӀун хуьлу? Массо а хӀума карахь дерг, вай дуьххьара аьлла долу, массо а хӀума карахь дерг, массо а хӀума лелош верг АллахӀ ву аьллера ахь. И ахь къобалдо бахара ахь, массо а хӀума лелош ву, массо а хӀума карахь дерг АллахӀ ву аьлла къобалдо бахара ахь. Массо а хьуна дика хуьлуьйтуш верг, вон хуьлуьйтуш верг, зе хуьлуьйтуш верг, пайда хуьлуьйтуш верг АллахӀ ву аьлла къобалдо бахара ахь. А коча жайна хӀунда оьллина ахь тӀаккха? Коча жайна оьлларийн маьӀна хӀун ду? Коча жайна оьлларийн маьӀна, со цхьана вочу хӀуманах ларвайта аьлла уллуш дац ахь коча жайна. Я дагар доьхку аьлла, пхьаьрса тай дехкина ахь, дагар дӀадалийта, вон хӀума хьайгара дӀадалийта аьлла доьхкуш дац ахь. БӀаьрг хиларх ларво аьлла, чу лан туьйхи ахь, я цхьана цӀе бехчалла йихки ахь, я машен чу баӀ оьлли ахь, я цхьа кхидерг ди ахь, я беран тӀе доббина цхьа бӀаьрг оьлли ахь, сийна бӀаьрг оьлли ахь. И вон хӀума цуьнан, и бӀаьрг цуьнан ца хилийта аьлла уллуш дац ахь, дагар дӀадалийта аьлла, вон хӀума дӀадалийта аьлла уллуш дац ахь, жайна вочу хӀуманах ларво аьлла уллуш дац ахь. МаьӀна хӀун ду цуьнан? МаьӀнан ойла елла ахь, цуьнан маьӀна хӀун ду? ХӀара хӀокху хӀумано, хӀокху жайно дӀадоккху боху ахь. Вон хӀума хьайна тӀедогӀуш хуьлуш бӀаьрг бара ас и цӀе тай ца дихкина, цӀе бехчалла ца йихкинехьара. Ас цӀе бехчалла йихкина бӀаьрг ца хили хӀокху хӀуманна боху ахь. Значит, цуьнан маьӀна хӀун хуьлу? Оцу хӀумано бӀаьрг ца хилийти-кх хьан хӀуманна. Ахь дихкина йолу цӀе бехчалго бӀаьрг ца хилийти хьан хӀуманна. Ахь дихкина долу дагар тайно хьуна долу дагар дӀадалийти. Ахь бахара дуьххьара АллахӀ воцучо, АллахӀ ву массо а хӀума карахь дерг, массо а хӀума лелош верг, массо а хӀума зе, пайда, шадерг цуьнгара ду бахара ахь. Цхьа АллахӀ ву и шадерг карахь дерг бахара ахь. Ахь ваха-вахана, хӀа, АллахӀехь ду иза, хӀокху тайнехь ма ду дагар, хӀокху тайно ма доккху дӀа боху ахь. ХӀокху жайна АллахӀа ларво, массо а вочу хӀуманах ларвеш верг АллахӀ ву, делахь ас коча уьш ло, хӀокху жайно ма ларво, цо ма ларво со вочу хӀуманах боху ахь. МаьӀна хӀун ду цуьнан тӀаккха ахь иштта хьалаьцча? АллахӀа ву вочу хӀуманах ларвеш, хӀара жайна ду-кх вочу хӀуманах ларвеш. ХӀун хуьлу цуьнан маьӀна? АллахӀ царна накъост вар хуьлу-кх. И берриге болх шена цхьана АллахӀана ца бити-кх ахь. Массо а хӀума вочу хӀуманах, массо а вочу хӀуманах ларвеш верг ша цхьаъ АллахӀ ву ца боху ахь, АллахӀа ву боху ахь, ас коча уьш долу жайна ду боху ахь. Массо а вочу хӀуманах ларвеш верг, массо а вон хӀума хьоьгара дӀадоккхуш верг цхьа АллахӀ ву ца боху ахь, АллахӀа ву боху ахь, ас дихкина долу, пхьаьрсах дихкина долу тай ду боху ахь. И хуьлу-кх цуьнан маьӀна, ахь цуьнан кӀорге маьӀна хьалаьцчахь, и хуьлу-кх. Оцу маьӀнах вай ца кхета, цундела вай ла илаха иллаллахӀ олу, цуьнан царна и хӀумаш леладо. Вай далхьара и пайхамар замангахь хилла болу Ӏарбой санна, оцу ла илаха иллаллахӀ бохуш дашан маьӀнах вай кхеташ далхьара, вай шина хӀуманах цхьа хӀума бен дийр дацара. И ши хӀума муьлхарг ду, я ла илаха иллаллахӀ эр дацара вай, я ла илаха иллаллахӀ вай аьллехь а, и дерриге долу хӀумаш дӀадохур дара вай ваьшкара. И дерриге хӀуманах цхьа а хӀума вайгахь дисина хир дацара. Оцу шиннах цхьаъ хир дара. Ший цхьаьний долуш иза хила йиш яц. ХӀунда аьлча вай масал ма-далладара, ас хӀара хӀума дийр дац, дийр дац бохуш тӀе а вахана, ай дийр дац бохург деш ву хьо. Со доге дӀагӀур вац, гӀур вац бохуш, хьо дӀавоьдуш волуш, и къамел деш дӀавоьдуш ву хьо бохуш. Иза и маьӀна ду ахь бохуш долчун. Ла илаха иллаллахӀ боху ахь, ас берриге болх АллахӀе дӀабелла бохуш, ван коча жайна оьллина. АллахӀе белла ас, делахь хӀокху жайненгахь бу цхьа жимма болх боху ахь. Цундела И хӀумаш а хьоьгара дӀадовла, цундела йовза езаш ю хьуна тавхьид. Амма деккъа АллахӀах тешар аьлча, иза вай ма-аллара, пайхамар замангахь цунна дуьхьал тӀемаш беш, бала а белла болу керста наха, цара а къобалдеш хилла, ФирӀавнца а къобалдеш хилла, АллахӀ хилар амма цара массара а къобалдеш хилла. ХӀинца вай замангахь болу массо а керста наха а къобалдеш ду АллахӀ хилар. Делахь цхьаберш бу керста наха шайн кураллина ала ца луш, и багахула хьан я дуьхьал бовлун шайн боьхаллина, дуьхьал бевлла, къар ца луш, шайчунна тӀера ца бовла гӀерташ, иштта дуьхьал бевллаш, а шина кепара болчу наха багахула хьан ца олу цара, делахь АллахӀа вайна Къуръан чохь хьан ма дийцара церан дегнаш чуьра дерг хууш верг АллахӀ волун дела, Цо вайна хьан дийцина церан дегнаш чохь дерг, багахула цара хьан ца алахь, шайн даг чохь хӀума ша хиларх тешаш бу хьуна уьш боху АллахӀа. АллахӀ даг чохь хиларх тешаш уьш ша бу, и тахана, и вац бохуш багахь хьан олуш берш ша бу АллахӀах тешаш. Вуьшта муьлхха керста нах хьалаьцча цара АллахӀ хилар оцу темангахь цаьрца къамел дича, цара АллахӀ ву боху керста нах. Муьлххачара пайхамар замангахь хилла, цул хьалха хилла болу ФирӀавн, оццул боьха стаг хилла волу ФирӀавнца къобалдеш хилла АллахӀ хилар. Делахь кураллина, шен дуьхьал валарна багахула хьан ца аьлла цо, цуьнан дагахь дерг АллахӀа вайна Къуръан чохь хьан дийцина, иштта и санначеран дагахь дерг. ТӀаккха цундела и АллахӀ хиларх со теша, АллахӀах теша со аьлча, оцу дашца царна кхачам хуьлуш бац, оцунна кӀорггера долу маьӀна довза дезаш ду вайна, и АллахӀах тешар бохуш долчун маьӀна. ТӀаккха и الإيمان بالله, АллахӀах тешар элира вай, тӀаккха وفيه, цу чохь سبعة ضوابط, ворхӀ бакъо ю. Оцу АллахӀах тешар аьлла, дуьххьара вай дийцина долу оцу ялх дакъах цхьа дакъа вайна хьадалийна, иза хьадош вайна. Церан дуьххьара дерг АллахӀах тешар дара, иза хьадаьшча, цу чохь ворхӀ бакъо ю боху. Цу чу догӀуш вай ма-аллара, шорта хӀумаш ду кхин, цхьана хӀуманах лаьцна инзаре жайнаш яздаллал. Делахь хӀокхо уггар коьрта дерш ду вайна хьадалош дерг. Я ворхӀ хӀума ду боху оцу чу догӀуш. Дуьххьарлерниг, الضابط الأول, дуьххьарлера бакъо хӀун ю? توحيد الربوبية. Рубубият тавхьид ю. Рубубият тавхьид, шайхо Вахьида, АллахӀ диканца бекхам бойла цуьнан, иза бохург хӀун ду, ша хьадоссо цо. توحيد الربوبية ю, هو, иза, и توحيد الربوبية бохург, إفراد الله, АллахӀ цхьаъ вар ду, بأفعاله, цуьнан белхашца, оцу АллахӀ белхашца ахь АллахӀ цхьаъ вар ду. Ткъа дуьххьара тавхьид хӀун ду дуьйцур ду вай. Тавхьид бохург иза Ӏарбойн маттахь шен маьӀна ду цуьнан, тӀаккха шарӀангахь кхин маьӀна ду цуьнан. Ӏарбойн маттахь цуьнан долуш долу маьӀна хӀун ду аьлча, иза цхьа хӀума ахь цхьаъ дар ду-кх. Муьлхха ахь цхьа хӀумаш вовшах а тоьхна, оцу хӀумашах цхьа хӀума ахь дар, цунах тавхьид олу цхьа хӀума дар. Масала, масийтта пачхьалкх вовшах а тоьхна, цхьа пачхьалкх йича, цунах тавхьид олу. Цхьа хӀума дар ду-кх, масийтта хӀума вовшах а тоьхна, цхьа хӀума дар. ТӀаккха шарӀангахь цунах лууш долу маьӀна хӀун ду аьлча, иза ахь АллахӀ цхьаъ вар ду, массо а хӀума кхуллуш верг цхьа АллахӀ ву, массо а хӀума лелош верг цхьа АллахӀ ву, массо а хӀуман эла верг цхьа АллахӀ ву, массо а хӀуман паччахь верг цхьа АллахӀ ву аьлла, ай мел деш долу Ӏибадат дан хьакъ дерг и цхьа АллахӀ ву аьлла, АллахӀе санна долу куьцаш а, АллахӀе санна йолу цӀераш а цхьанне а яц аьлла, оцу кепара ахь АллахӀ цхьаъ вар, шарӀангахь тавхьид бохучун лууш долу маьӀна иза ду цуьнан. ТӀаккха и тавхьид кхаа декъе екъалуш ю, дуьххьара ерг вай хьахийна йолу тавхьидур рубубият аьлларг ю, тӀаккха шолгӀа ерг тавхьидул улухият ю, кхозлагӀа ерг тавхьидул асмаи ва сифат ю. Тавхьидур рубубият аьлча, цо чулоцуш дерг дерриге АллахӀе белхашца и массо а болх беш верг цхьа АллахӀ ву аьлла, АллахӀ ахь цхьаъ вар. Масала, массо а хӀуман паччахь верг, массо а хӀуман эла верг, массо а хӀума кхуллуш верг, массо а хӀума лелош верг цхьа АллахӀ ву аьлла, ахь АллахӀ цхьаъ вар, цунах тавхьидур рубубият олу. ТӀаккха дерриге Ӏибадат ахь цуьнан бен ца дарца ахь АллахӀ цхьаъ вар ю шозлагӀа дакъа тавхьидул улухият аьлча. Дерриге Ӏибадат, цхьа а Ӏибадат АллахӀ воцчунна ас деш дац, деккъа мел деш долу Ӏибадат цхьа АллахӀана до ас аьлла, ахь и Ӏибадат АллахӀана дар, тавхьидул улухият олу цунах. Тавхьидул асма ва сифат аьлча, АллахӀа шена хӀиттийна долу куьцашций, АллахӀа шена текхийна йолу цӀерашций АллахӀ ахь цхьаъ вар. Цуьнан цу кепара цӀераш, цу кепара куьцаш АллахӀ воцчунна кхин цхьанне да дац аьлла, цу кепара ахь АллахӀ цхьаъ вар. И санна, цуьнан санна йолу цӀераш яц цхьанне де, цуьнан санна долу куьцаш дац цхьанне де аьлла, деккъа цу АллахӀе ду хӀара хӀумаш аьлла, оцу кепарахь АллахӀ цхьаъ вар, иза кхаа декъе екъалуш ю: тавхьидур рубубият, тавхьидул улухият, тавхьидул асмаи ва сифат олу церан. ТӀаккха цхьаболчу Ӏеламчу наха шина декъе яккхина тавхьид, цхьаболчара диъ декъе яккхина. Делахь воле дерг, тоьлуш дерг, хьадалийнарг, гур цхьа юккъера дерг, хӀара ду тавхьид кхаа декъе екъар. ТӀаккха шина декъе яккхачара динарг, кхаа, диъ декъе яккхачара динарг, кхин цхьа а керла хӀума дац цигахь динарг. ХӀара просто кхо дакъа ду, цара цхьаболчара хӀокху кхаа декъе юкъадогӀуш долу цхьа дакъа ара а даьккхина, отдельно дакъа а дина цунах, диъ дакъа дина цунах, цхьаболчара вукху шина декъе яккхачара хӀун дина, хӀара ши дакъа, хӀара кхаа декъах долу ши дакъа, и ши дакъа цхьаьна а тоьхна, цунах цхьа дакъа дина, важа ша долу цхьа дакъа цхьаьна а дитина, 12 дакъа дина. ТӀаккха шина декъе яккха аьлча, кхаа декъе яккха аьлча, цхьа галдаьлла хӀума дац, общий хьалаьцча, цхьана хӀуманах кегийна хӀумаш ду-кх уьш. Муьлххачу агӀор хьалаьцча, хӀара кхо хӀума цу юкъахь долуш ду-кх, шина декъе яккхача, хӀара кхо хӀума цу юкъахь ду, диъ декъе яккхача, хӀара кхо хӀума цу юкъахь ду, кхаа декъе яккхача, хӀара кхо хӀума долуш ду. ТӀаккха цхьацца болчу наха цхьацца хӀумаш олу, Ӏилма ца девзаш волчунна, и оцу хӀуманна тӀера ойла йойтуш, и шек воккхуш. Масала, тавхьид кхаа декъе яккхинарг иза Ибну Таймия ву дуьххьара. ТӀаккха тавхьид пайхамар замангахь кхаа декъе яккха бохуш хилла дац, дуьххьара юкъадаьккхинарг Ибну Таймия ву. ТӀаккха и боьха стаг ву, тавхьид кхаа декъе екъар цхьа далил дац цуьнан аьлла. ТӀаккха и бохуш долчунна пайхамар замангахь хилли тавхьид кхаа декъе яккхина пайхамар замангахь я пайхамар асхьабийн замангахь цара кхаа декъе, тавхьид кхаа декъе ю шуна бохуш Ӏамош хилли цара аьлча, ца хилла. Пайхамар замангахь тавхьид кхаа декъе ю бохуш Ӏамош ца хилла, я пайхамар асхьабаша Ӏамош ца хилла. ТӀаккха Къуръан чохь я пайхамар хьадисехь далил дуй, тавхьид кхаа декъе, тавхьид кхаа кепара ю шуна аьлла, цхьа а аят дуй, я цхьа а хьадис дуй аьлча, дац. ТӀаккха вай ма аьлла, дуьххьара жайна долош хенахь дуьйна далил доцуш хӀума вай хӀокху юкъахь дуьйцур дац аьлла. ТӀаккха хӀара цу юкъара нийса доцуш дерг дуй хӀара? Нийса доцуш дерг дац, нийса дерг ду хӀара. ХӀунда ду нийса дерг? И къамел деш волчу стагега вай дуьххьара олу. Дуьххьара делахь а, тавхьид кхаа декъе яккхинарг Ибн Таймия вац. Ибн Таймия дуьнен тӀе а валий, дуккха а хьалха хилла болу Ӏеламнах ТӀабари, тӀаккха Ибн Манда, церан жайнешкахь, ТӀабари шен тафсирангахьа, Ибн Манда тавхьид олуш долу шен жайнангахьа, цара кхаа декъе яккхина тавхьид цара жайнешкахь яздина цу хенан дуьйна йолуш ю Ибн Таймия, дуьнен тӀе а валий, дуккха а хьалха. Цара яккхина ю Ибн Таймин тӀе а кхачале, Ибн Таймис яккхина яц, цкъа делахь. ШозлагӀа делахь а, Ибн Таймис яккхина хуьлуьйту вай иза. Галдаьлла хӀума дуй цигахь, галдаьлла цхьа а хӀума дац. ХӀунда дац? Пайхамар яккхина ца хилча, Къуръан чохь цуьнан хьокъехь аят ца хилча, пайхамар хьадисашкахь цуьнан хьокъехь хьадис ца хилча, галдаьлла хӀума муха дац? Галдаьлла хӀума дац, вай и бохуш волчуьнга олу вай. Ламаз карахь доцуш, дан хьарам долуш долу хӀума маса ду? Цо эр ду хьуна, масала, кхо хӀума ду. Ламаз дан а ца мега, ламаз карахь доцуш, тӀаваф дан а ца мега, ламаз карахь доцуш. ТӀаккха Къуръанах хьакхавала а ца мега, ламаз карахь доцуш аьлла. ТӀаккха вай цуьнга олу, пайхамар ахь цхьа аят, пайхамар цхьа хьадис, я Къуръан чохь цхьа аят гайта, кхо хӀума ду ламаз карахь доцучу хенахь, дан хьарам долуш, дан ца мегаш кхо хӀума ду аьлла, цхьа далил гайта, я пайхамар замангахь оцу кепара хилла аьлла, цхьа меттиг, пайхамар замангахь кхо хӀума ду ламаз карара долуш аьлла, билгалдина хилла аьлла, цхьа меттиг гайта ахь, олу вай цуьнга. ТӀаккха Къуръан чохь цхьанне метте хьахийна ца хилча, ламаз карара доккхуш дерг кхо хӀума ду аьлла, я пайхамар хьадисангахь цхьанне хьадисангахь хьахийна ца хилча, ламаз карара доккхуш дерг кхо хӀума ду аьлла, я пайхамар замангахь хилла а ца хилча, царна юкъахь лелаш кхаа хӀумано ламаз карара доккху бохуш, билгалдина, къастадина лелош, церан замангахь иштта декъа а декъна нисдина, хилла а ца хилча, мичара даьлла вайн кхаа хӀумано ламаз карара доккху аьлла? Массара а, массо а адамо къобалдеш хӀума ма ду иза. Оцу хӀумашо, кхаа хӀумано ламаз карара доккху аьлча, ламаз карахь доцуш, и кхо хӀума дан хьарам ду бохуш долу хӀума массара а къобалдеш хӀума ма ду. ТӀаккха и кхаа хӀума, и ламаз карахь доцуш, и кхо хӀума дан хьарам ду аьлла, Къуръан чохь хьахийна дац цхьанне меттехь, я пайхамар цхьанне хьадисехь хьахийна дац, ламаз карахь ца хилча кхо хӀума дан ца мега аьлла. Я пайхамар замангахь ламаз карахь ца хилча дан ца мегаш кхо хӀума ду бохуш, царна юкъахь лелла а дац иза. Мичара даьлла? Ӏелам стагга, и дерриге Ӏилма Ӏамадина лакха хьалаваханчу да, Ӏелам стаг лакхара чу хьаьжча хӀума дика ма гой, и шен лакхара чу хьаьжча, оцу дерриге Къуръан чохь, оцу хьадисашкахь, шен и тӀогӀол чу хьожуш, и гуш ду цунна и Ӏилма. Цигахь хӀокху цхьана хьадисехь го цунна, масала, ламаз карахь доцучун ламаз дан мегаш дац, цхьана хьадисехь билгал доцу. Цо и хьало цу юьстах доккху. Цхьана кхечу хьанахь цхьа кхин 1000 хьадис деш тӀехваьлча, цхьа 10000 хьадис деш тӀехваьлча, цигахь го цуьнан ламаз карахь доцучо тӀаваф дан мегаш дац, иза хьаоьций хӀокхунна улле дуьллу цо. Юха цхьана шен Къуръан доьшучу хенахь цигахь го цуьнан ламаз карахь доцучо Къуръанах хьакхавала мегаш дац аьлла, цигахь карадо цуьнан. Иза хьаоьций юьстах дуьллу цо. Иштта и дерриге Ӏилма деш чекхваьлча, и кхо хӀума доцург кхин кара а ца дина-кх цунна. Цо и кхо хӀума юьстах доккхий, Ӏилма Ӏамош волу стагана атта хилийтархьама, цуьнан дагахь латтийта, дагахь Ӏамо цунна атта хилийта, кхета цунах тӀекхиа атта хилийта, цо дӀаяздо-кх жайни чохь, ламаз карахь ца хилча дан мегаш доцуш дерг кхо хӀума ду олий. Цхьанне хьадисангахь хьахийна ма дац, ламаз карахь ца хилча кхо хӀума дан мегаш дац шуна. Я цхьанне аятехь хьахийна ма дац, я пайхамар замангахь иштта лелаш ма ца хилла. А Дала мичара даьлла? Уьш цхьацца хьадисашкара, цхьацца аятера хьа-хьа эцна гӀовшах тоьхна охьадиллина. А хӀара иштта кхо хӀума, хӀара иштта хӀокху кепара кхо хӀума аьлла, цхьанна хьахийна дац, амма уьш хӀора ша-ша даьккхича, хӀоранна шен-шен далил ма ду. Ламаз карахь доцуш, ламаз дан мегаш ца хилар шен далил ма ду, ламаз карахь доцуш, тӀаваф дан мегаш ца хилар шен далил ма ду, ламаз карахь доцуш, Къуръанах хьакхавала мегаш ца хилар шен далил ма ду. Ай, кхоъ цхьанне хьахийна, ламаз карахь доцучара кхо хӀума дан мегаш дац шуна аьлла хьахийна дуй цхьанне меттехь? Цхьанне меттехь дац. Вот. Изза хӀума ду тавхьид кхаа декъе екъар. Цхьа а тӀера хийцалуш хӀума доцуш изза хӀума ду. Тавхьид кхаа декъе екъна, муха екъна? И Ӏилма ша дерриге доьшуш, и аяташ, и хьадисаш доьшуш, царна юкъахь цхьанхьа тавхьид рубубия юьйцуш хаза, хьаэцна юьстах йиллина. Юха цхьана кхечахьа кхин цхьа 1000 аят, хьадис дешначул тӀаьхьа тавхьидул улухият карийна, иза хьаэцна цунна уллехь йиллина. Юха цхьана кхечахьа тавхьидул асма ва сифат карийна, иза хьаэцна юкъа йиллина. Кхин а доккха Ӏилманчохь, ас ша долу хьадисаш, и ша долу Къуръан деш чекхваьлча, кхин цхьанхьа и кхаа кепара бен тавхьид юьйцуш ца карийна. ТӀаккха Ӏеламчу наха хӀара юьстах а яьккхина, тавхьид кхаа декъе йо, вайна Ӏамо атта хилийта, вайна цунах кхета атта хилийта, тавхьид кхаа декъе екъалуш йолу охьайиллина. Оцу хӀоранна ша-ша яьккхича ма, далил долуш ма ду, тавхьид рубубия шен далилаш ду, тавхьид улухият шен далилаш ду, шорта далил ду эр дац, ва далилаш ду. Тавхьидул асма ва сифат далилаш ду, тавхьидул рубубият иштта далилаш ду, массеран далилаш ду. Амма тавхьид кхаа декъе ю аьлла, кхаа декъе ю шуна тавхьид аьлла, Къуръан чохь хьахийна дац, я хьадисехь хьахийна дац, я пайхамар замангахь иштта екъна ца хилла. Муха ца хилла? Ламаз карахь доцучу хенахь кхо хӀума дар хьарам ду аьлла, Къуръан чохь хьахийна дац, пайхамар хьадисехь хьахийна дац, я пайхамар замангахь иштта лелаш ца хилла. Делахь и къобал дой вай, массара къобал ма дой. Изза хӀума тӀаккха тавхьид хӀунда ца къобал еш? Шу тавхьид хӀунда ца къобал йо, кхаа декъе екъалуш ю аьлча? Изза хӀума ма ду иза. И просто Ӏилма доцуш волу стагана, ца кхеташ волу стага, и цунах цецваха, и шен чунах хӀара ас лелош дерг галдаьлла ма ду аьлла, и цуьнан тамашийна хетийта, и шен чунна тӀера галваккха, церан цхьа екегарш йолу, цхьа шубат, цхьа шубат ю и церан кхуш. Хьуна цхьа жиммал девзаш хилчахьана, цхьа проблема йолуш хӀума дац. Тавхьид кхаа декъе екъна, далил хӀун ду хьан? Ахь цуьнга ала, хьан далил хӀун ду ламаз карахь ца хилча, кхаа хӀума ду хьарам дерг аьлла, далил хӀун ду ала. Цуьнга хатта дуьххьара ламаз карахь доцуш, дан мегаш доцуш долу, хьарам долу хӀума дийцахь суна, цо кхо хӀума хьадуьйцур ду хьуна. Я кхин дукха дийцина, я кхин кӀезиг дийцина, башхалла яц. Цо кхоъ дийци, я пхиъ дийци, 10 дийци цо. Оцу 10 хӀуман далил хӀун ду Къуръан чуьра я пайхамар хьадисера даладе ала? Цо хьуна цхьа хьадис даладахь, ламаз карахь доцуш хьарам долуш 10 хӀума ду аьлла, цо цхьа хьадис даладахь, тӀаккха лохур ду вай, вайшимма далил. Тавхьид кхаа декъе екъар далил тӀаккха лохур ду вай. Цо цкъа далор дац. Цо мичара далор ду ца хилча, хилла ма дац. Аса Ӏилмангара вай ма-дийццара, цхьацца хьаэцча гӀовшах тоьхна ду уьш. Иштта тавхьид кхаа декъе екъар, иштта аса Ӏилмангара цхьацца хьаэцча гӀовшах тоьхна ю. И тавхьид вай кхаа декъе екъна йолу, и тавхьид мича меттера Къуръан чохь церан хьаэцна меттигаш муьлхарг ю те аьлла вайна и хаалахь, иза хуур ду вайна. Уьш хьаэцна меттигаш, царна тӀенисдеш далилаш Къуръан чохь, пайхамар хьадисашкахь хьаладуьззина ду, дукха ду. Делахь церах цхьацца хьахор ду вай, хӀораннина оцу кхаа декъах йолу, оцу кхаа тавхьид, оцу тавхьиди кхаа декъана хӀораннина цхьацца далил хьахор ду вай Къуръан чуьра. Иза цхьана сурат чуьра хьахор ду вай. ТӀаккха дуьххьара ерг тавхьиду рубубият ю элира вай. Тавхьиду рубубият муьлхачу аятара хьаэцна ду? Вай далил доцуш хӀума дуьйцур дац аьллера, хӀара тавхьид кхаа дакъа, кхаа декъе екъар муха хилла билгалдира вай, тӀаккха иза цхьана далилера хьаэцна хила езаш ма яц, цхьана Къуръан чуьра аятера я цхьана хьадисера хьаэцна хила езаш ю. тавхьид кхаа декъе екъалуш ю аьлла аят, хьадис дац элира вай, делахь хӀора ша-ша яьккхича, ас кхаанах кхоъ я дакъа, хӀора дакъа шен цхьана далил тӀера хьаэцна ду элира вай. ТӀаккха и хьаэцна долу далил муьлхарг ду довза лаьа вайна хӀинца. Тавхьиду рубубия аьлча, дуьххьарлера дакъа дара иза тавхьиди. Иза мича аятера хьаэцна ду, я муьлхачу хьадисера хьаэцна ду аьлча, и хьаэцна долу аят суратул Фатихьат чохь ду. Малики йовмиддин аьлча, къематден паччахь верг аьлла. Ацуьнгара хьаэцна ду тавхьиду рубубият. Массо а хӀуманна карахь дерг, массо а хӀуманна паччахь верг, массо а хӀума лелош верг бохург аьлла долу тавхьиди дакъа, тавхьиду рубубият аьлларг, иза Малики йовмиддин бохучу аятера хьаэцна ду. Къематден паччахь верг, цу ден паччахь цхьа АллахӀ бен хир волуш вац. И бохург ду, берриге болх цхьа АллахӀана дӀабеллехь, цуьнан цхьа накъост ца вехь къематдийнахь. Амма ца олу вай дуьнен чохь вай цхьацца хӀумаш леладахь къематдийнахь, цуьнан цхьа а накъост хир ву, и цу тӀехь ца олу вай. И ша белла болх цунна дӀабеллехь, къематден паччахь хин верг цхьа АллахӀ ву аьлла, цуьнга дӀабеллехь. Цигара хьаэцна ду тавхьиду рубубият. Тавхьиду рубубият хӀун яра вай дийцинарг? Ва ифрадуллахӀ би афӀалихӀи элира вай. АллахӀ цхьаъ вар цуьнан белхашца. Цуьнан белхаш хӀун бу? Паччахь хилар иза. Массо а хӀума лелош верг хилар, ас халкъаш тӀехь къематдийнахь шен луъург цо дийриг хилар, и ша дерриге тавхьиду рубубият ю-кх иза, паччахь верг, и ша дерриге шен массо а хӀума болх шен карахь берг. И цхьаъ ву аьлла, цуьнга дӀаделлехь, тавхьиду рубубият аса аятера хьаэцна. ТӀаккха тавхьидул улухӀият, дерриге Ӏибадат шена цхьана АллахӀана дар, цуьнан царна цхьа а накъост ца веш бохуш долу дакъа тавхьидан мича меттара хьаэцна ду аьлча, и хьаэцна долу аят суратул Фатихьат чохь ду, ат сурат чохь. «Ийяка наъбуду ва ийяка настаӀин» бохуш долу аят ду. «Ийяка наъбуду», оха хьуна бен Ӏибадат ца до хьуна боху, «ва ийяка настаӀин», хьоьгара бен гӀо ца ло хьуна боху. АллахӀе боху вай, хьуна бен оха цхьанна кхин Ӏибадат деш дац хьуна, хьоьгара бен я тхо гӀо лохуш а дац хьуна боху. Аса меттара хьаэцна ду тавхьидул улухӀият. Дерриге Ӏибадат АллахӀана дан дезаш ахь хилар. Аса меттара хьаэцна ду. Ӏибадат муьлхаш ду? Дехар, кхайкхар, орца дехар, доӀа дар, ламаз дар, урс хьакхар, гӀурбан урс хьакхийла, кхечу хӀуманна урс хьакхийла, тӀаккха хьаьж цӀа вахар, закат далар, марха кхабар, и дерриге Ӏибадаташ ду-кх уьш, сагӀина хӀума ялар. И дерриге Ӏибадаташ ахь хьанна деш ду? Ахь Къуръан чохь боху: «Ийяка наъбуду», хьуна бен оха Ӏибадат ца до хьуна боху. И дерриге Ӏибадат ду, и дерриге Ӏибадат цхьа АллахӀана бен хьан дан йиш йолуш дац. Иза, и тавхьидул улухӀият бохург, аса аятера хьаэцна ду. ТӀаккха тавхьидул асмаи ва сифат, сифаташкахь, асма, АллахӀан куьцашкахь, АллахӀан цӀерашкахь АллахӀ цхьаъ вар бохуш йолу тавхьид. Иза мичара хьаэцна ю аьлча, и хьаэцна долу аят Ар-Рахьманир-Рахьим ду. Шен шорта хин болу къинхетам болуш волу, къинхетам беш волуш волу аьлла ду. Аса аятера хьаэцна ду. Тавхьиду сифа, тавхьидул асмаи ва сифат. Аса аятера хьаэцна ду. ТӀаккха Ар-Рахьман аьлча АллахӀан цӀе ю, Ар-Рахьим аьлча АллахӀан цӀе ю. Далил карий вайн тавхьидул асмаи ва сифат. ЦӀерашкахь, куьцашкахь АллахӀ цхьаъ вар бохучунна цӀерашна далил карий вайн. Ар-Рахьман аьлча АллахӀан цӀе яра, Ар-Рахьим аьлча АллахӀан цӀе яра. Тавхьидул асмаи ва сифат куьцашна долуш долу далил и мичахь ду? Цуьнан далил ма деза вайн, цӀерашна долу далил. Ар-Рахьманир-Рахьим аьлча, Ар-Рахьман АллахӀан цӀе яра, Ар-Рахьим АллахӀан цӀе яра. Ацехь карийра вайн. Куьцашна далил мичахь ду? Иза хӀокху аятехь ду. ХӀокху аятехь муха ду иза? Ар-Рахьман аьлча, къинхетаме, шен шорта хин болу къинхетаме верг аьлча, АллахӀан муьлхха цӀерах хьадоккхуш куц ду. Амма массо а муьлхха куьцах цӀе ца йо. Масала, Ӏарш тӀехь дӀанисвелларг АллахӀан куц ду, Ӏарш тӀехь дӀанисвелла хилар. АллахӀ Ӏарш тӀехь стигала, ворхӀ стигална тӀехула долчу Ӏарш тӀехула дӀанисвелла хилар АллахӀан куц ду. Оцу куц тӀера Ӏарш тӀехь дӀанисвелларг аьлла цӀе ян йиш яц вай. Амма АллахӀан муьлхха цӀе тӀера куц даккха йиш ю вай. Масала, Ар-Рахьман аьлла АллахӀан цӀе ю, цу цӀеро чулаьцна, ша цу цӀеро чулаьцна куц ду АллахӀан. И хӀун куц ду? Оцуьнан маьӀнехь долу куц ду, къинхетаме верг аьлла. Вай олу-кх, масала, АллахӀ къинхетам болуш ву АллахӀ, къинхетаме ву АллахӀ. И къинхетаме ву вайна мичара хиъна вайна? Ар-Рахьман аьлла АллахӀ шена тиллина йолу цӀергара хьан хиъна вайна. Ар-Рахьман аьлла АллахӀ шена цӀе тиллина, оцу цӀера чу хьан къинхетаме верг аьлла маьӀна ду, цуьнан куц ду-кх иза. АллахӀан цӀе ю Ар-Рахьман аьлла, цуьнан куц, оцу цӀер тӀера куц а доккху вай къинхетаме верг аьлла. И шиъ хӀума а цхьана цӀерегахь ду. ТӀаккха оцу тавхьидул асмаъ ва сифат аьлча, Куьцашкахь а, цӀерашкахь а АллахӀ цхьаъ вар аьлча, и шиъ хӀума, куьцаш, цӀераш оцу цхьана аятехь карийна вара, Ар-Рахьман Ар-Рахьим аьлча. Ар-Рахьман, Ар-Рахьман, Ар-Рахьим аьлча, и шиъ АллахӀан цӀе яра, оцу шингахь куц а дара къинхетаме верг аьлла. АллахӀан яра, оцу шина цӀера тӀера вай хьадоккхуш куц дара къинхетаме верг аьлла. Куьцашийн далил а карий вайна цу аятехь, цӀерашийн далил а карий вайна цу аятехь. ТӀаккха Ар-Рахьман аьлча, и шадерг тавхьидул асма ва сифат аьлча, и цӀерашкахь, куьцашкахь АллахӀ цхьаъ вар аьлча, цуьнан шена бен ца хилар аьлча, Ар-Рахьман аьлча, къинхетаме верг аьлча, берриге къинхетам, шен шорта хин болу къинхетам верг аьлча, и АллахӀан бен бац, АллахӀан санна болуш болу къинхетам ца кхин цхьанний, АллахӀ цхьаъ веш ву оцу хӀумангахь. ТӀаккха цуьнан санна къинхетам, цуьнан вай доккхуш долу куц а, и санна цӀе йолуш а цхьа а вац, иза цуьнан санна къинхетам болуш а, цуьнан иштта куц долуш а цхьа а вац аьлла, цхьаъ веш ву цуьнгахь. Оцу аятера хьаэцна ду тавхьидул асмаи ва сифат аьлла долу цуьнан кхозлагӀа дакъа. ТӀаккха хӀокху тавхьидангахьа тавхьидур рубубият аьлча, вай ма-дийццара, пайхамарна дуьхьал, пайхамарш, вай пайхамарна а, цунна хьалха хилла болу пайхамарша, церан къовсам, церан шайн къаьмнаш царна хӀокху тавхьида хӀокху дакъангахьа церан къовсам хилла бац керстанех. ХӀунда аьлча цу керстанаха шаьш къобалдеш хилла АллахӀ хилар, АллахӀ шайна рицкъ луш хилар, шаьш кхоьллинарг АллахӀ хилар, шайна догӀа доуьйтуш верг АллахӀ хилар, шаьш дӀайийнарг хьалайолуьйтуш верг АллахӀ хилар, цара къобалдеш хилла. ХӀокху тавхьидангахьа, тавхьидана хӀокху декъангахьа, хӀокху хьалхарчу декъехьа, пайхамаршний, церан къаьмнашний юкъахьа къовсам хилла бац. Иза цу къаьмнаша уьш керста боллушехьа, пайхамаршна дуьхьал шаьш тӀом беш доллушехьа, цара хӀара тавхьидангара хӀара дакъа къобалдеш хилла. Делахь уьш керста хилла, уьш керста хилар хӀун бахьана хилла, цунна тӀаьхьа йогӀуш йолу тавхьид, цунна тӀаьхьа догӀуш долу тавхьид шозлагӀа дакъа, и къобалдеш цара ца хилар бахьана долуш хилла. Иза и шозлагӀа дакъа, кхозлагӀа дакъа тӀаьхьа тӀейогӀучу урокашкахь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. Тахана яххьелли урок. ТӀаккха хӀокху тӀехь дӀаерзор ю вай. Вай тахана хьалха йовзийтинарг тавхьида кхаа декъах, тавхьид кхаа декъе ю евзи вайн, ас тавхьид кхаа декъах хьалхара дакъа девзи вайн, иза тавхьидур рубубият яра. ТӀаккха и тавхьиди шозлагӀа дакъа, тавхьидул улухият, цуьнан кхозлагӀа дакъа, тавхьидул асма ва сифат, уьш тӀейогӀучу урокашкахь дуьйцур ду вай, иншааллахӀ. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين.